Nyanchira Mong'are korwa Kebirigo Shiners Youth Group igo twachire iga ase ekenyoro eke iga kia aiga ase Nyamira igo twachire ase eng'encho ya ogochaka oyo ominto Paul Jacqueline oyo ore emember ya ekiombe eke kia Shiners Youth Group igo twacha buna ekiombe ekenene ase eng'encho ekiombe giaito nabo gegosupport abaminto giaika iga iga, lakini twarorire amang'ana ya ogoichania naende aya amang'ana amaya nkeri ng'a ekenyoro eke iga nonye oyo ominto onyarete Evelyn onyarete koba gagosira obeire supported na omweshimiwa Duke oyo agimasira igo twaenge koboria buna ekiombe naintwe twachacha ase ekiombe giaito atosupport nonye na ekenyoro kiaito nonye na abarai baria ase twarwa korwa ebiongozi biaito tiga bibwati omotindo oyo o Duke oyo agimasira banyara koba bagokonya chifamiri chiria chire inse erinde nabo barabwo bainuka baba igoro. Duke oyo agimasira congratulation naende genderera naende Nyasaye tiga akobwatisie naende aye nabo okoba omorai rioka abanto ba ekenyoro eke iga amoro sana Duke oyo agimasira onye intwe korwa iga West korwa iga aria Kebirigo twamotamaniri ng'a are koba omorai oito yaye koba buya bwa matuta inkeri ng'a twaenge kogoka mbuya mono sana karibu sana naende karibu sana na Duke gaki koranche ko twatebire iga Nyasaye amosesenie naende amomentere ase akorusia naende amomentere kabisa na oyo okomokuna yori tinanche tindochi pi ngorokoro chinsemo chia Kebirigo twachire iga ase okwa oyo ominto Paul Jacqueline omwana oyo asirire egento narorire aki ogoichana nonche nore kinde omoteri iga yaani nakumiri sana ase eng'encho omo-MC oyo Duke Masira aretire eng'ombe akareta chibando akareta kera egento aania amatanga yabeire amaya gaki Duke Nyasaye tiga agoseseni ekogera aye na omuyore ekogera aria ase omochie oito Kebirigo nonye naintwe tore abateri tonya konyora monto ogosupport nonye na omoteri lakini Duke nimekutamani sana na inche asore ninkoganeti gocha Kebirigo chiche ororo nkonye erinde nsuke ase oboteri bwane eng'ombe eria egokonya abana baria eng'ombe eria ekorisigwa nyeseni enyore emori naende taonia abanto bamoika ang'e erinde eng'ombe eria teoniwa eng'ombe eria nonde tamasi koyegora nonye na oyomo naende na enterere naende tageti arete eng'ombe endeu aretete eng'ombe engiya yaani nonche naye tamani eng'ombe enoru gaki Duke ominto aye na omonto omuya nanje ninkoganetie Kebirigo market orakoigunda ase amarita Dominic Changamu's mo korwa Nyangoge nkoba egeombe gia Shiners Youth Group egento giangokia iga Duke Masira inche bono tindi gosaba omo-MCA are goteni na obochumbe na inche emonyore korwa iga aria ase engari borabu tomoe obochumbe yaani tomoe obogavana tari obochumbe bono tiga abe egavana oisanire okoba egavana atigane obochumbe bono na egavana atigane obo-MCA bono tiga atumache egavana atokonye akonye twensi ngotebera iga ase eng'encho na inche emotagete lakini bono nyuma atarabe egavana tiga ache gochia Kebirigo Shiners atokonye atogore nonye na uniform eye twachenchi Mogere Momanyi in township iga efamily nabo kone kwarenge okone sana efamily yere omochio Nyarondia asirete kare sana lakini bono omomuro oyo okorwa Kerimi oyo nkarenge nagosira motigete kare na emeti eng'ene yoka igo atigete kare ekeng'werere sana lakini bono enchera Nyasaye amokonyire mpaka akinire mpaka lakini nere bono nere otigirwe osiriru kare omoke abana baye otigerwa bare abake lakini rende omweshimiwa Duke otokorera ayara manene mono na twamo-requestetie in fact Duke oyo ayagokona bongo tena botamba endere komenta gochigoro mpaka toiga twasire buna bono gento kiakoriki ekero okomoigwa omoigwa township kwa chinsemo chionsi chia Nyamira ngokonyare ege gotokorera manene eng'ombe arete engiya kabisa na abaminto bateba enoru kabisa gaki nabo tokomwakera mbuya mono endagera natoretera iga.